Хышықәса раахыс аибашьра ахьцо Лугансктәи Жәлартә Республика аԥсуа жәлар знысхьоу амҩануп. Арҭ ажәларқәа ирымоуп еицырзеиԥшу алахьынҵа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы ақәԥара, уи еиднакылоит. Адепутатцәа Аԥсныҟа раара хықәкыс иамоуп аҩ-республикак рпарламенттә ԥышәа аимдара. Иахьа Лугансктәи адепутатцәа еидикылеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Ҳара ҳԥышәа ҳҭахуп, иара апарламент усурагьы, нас даргьы ҿыц еиҿыркааз апарламентуп, уи аҟынтә ҳаибадырырц, наҟ-наҟгьы иҟаҳҵо, ҳара ҳахьрыхәо ҳрыхәо, ҳара иахьҳахәо иҳахәо, абас аимадара ҳаманы аицхыраара ҳабжьаҳҵарц абриоуп хықәкыс ирымоу, ҳаргьы мап ҳҳәом, ари бзиа усуп. Анаҩс еимырдеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Да, так что вот примите, пожалуйста, тоже как символ нашей дружбы к вам. Пицундский храм, главный храм Абхазии, и в древний вариант, и в современный вариант, оба очень впечатляющие исторические памятники. Иахьа убасгьы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи Лугансктәи апарламент ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Аделегациа анапхгаҩы Лугансктәи Жәлар Рсовет адепутат Нелли Задирака иазгәалҭеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа ишану. Илҳәеит аибашьра иахҟьаны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхра акыр ишыуадаҩу, избанзар урҭ адгьылқәа Украинаа иргеит. Ауадаҩрақәа ыҟоуп ареспубликаҿы иҵырхуа арацәа аҭираҿгьы. Уаанӡа уи Киевҟа ирышьҭуазар, уажәы Украина аиҳабыра арацәа аархәоит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны. Убас шакәугьы, арегион ацхыраара аиуеит Урыстәылантәи. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирҳәеит ирылшо ала ацхыраара шрырҭо. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.